Prvanov je predsednik opštine Čiprovci. Najprve da vam čestitamo ovaj dan, ovaj pravi praznik. I ono što vezuje Čiprovci i Pirot, to je Ćilim, to je istorija. Ja sam obišao i muzej i video sve. Meni je žao što ljudi iz Pirota nisu mogli da dođu, ali evo da vas čujemo. A sučno se željavam če ne možete da dođe od Horvata od Pirot, защото Чипровци е свързан с Пирот повече, отколкото с България. На времето чипровците, търговци са търгували през Пирот. Ходили са на пазара в Пирот. И са много по-топли връзките били с Пирот, отколкото с вътрешността на страната. Затова на мен много ми се ще да подновим тези контакти, да се доближим двата народа, защото имаме еднакви традиции, еднакви интереси и съм сигурен, че ще работим добре заедно. Ja sam video, ja sam dete Ćilimarke, moja majka je otkala Ćilime. Isto je škola Pirotska i Čiprovačka kada su Ćilime u pitanju? Spored men se jedna i sršta, prosto imalo prelivane. Ne bih kazal če se različne. Lično, spored men te se jedna. Odakle to, odakle potiče to? Šta kaže istorija? Lično, jaz ne sam zapoznat v podrobnosti i predpolaga se, ili našata versija je, че са отишли чипровчани в Пирот, чипровчанки са се оженили за хора в Пирот, почнали са да тъкат там и постепенно са предали занаята в Пирот. Но това е нашата версия. След което той занаята се е разпространил, приете добре и е продължил да се развива като такъв. И сега оно, което е веома важно, то е прекогранична сарадня. С кем ви из Пиротского округа сарадживате? To su IPA fondovi Evropske unije. Imeno. Jeste imali projekte? Ne, sa Pirot imakme jedin projekt sa tehničkog učilišća v Pirot za zelena energija. Zelena energija. No na meni se šte povače da akcentirame na Ćilima, na infrastrukturata, na drugi po-blizki problemi. Vjerno, če Pirot je mnogo po-goljam grad od Čiprovci, no tva ne preči da namerime dopirni točki da rabotim zajedno. Biće prilike da se vidite. Da, najveće. Čestitam praznik. Hvala.